espiritual e sacerdotal, per tutto lo quale nostra compartiamo in nostra vita, una buona onore e gloria, tanto per nostro siti contento, di compagnia, i futuri santi por aiuta-nos a celebrar e viva nos fé, per sopra di allegria di Evangelio, nos por evangelizar Maria Papa Francisco para Pavisa. E alegria e cantica de momento en el que nos alaba Señor, sin duda te agradecemos te. Danke Señor, bendicionanos y nos tengo invocada a Mamá María, pues palabra de la Virgen, de Ángel Gabriel. Mi te comendavo María, llena de gracia, Señor, para tuvo, dotar bendicionada entre tu mujer, y fruto de tu boca Jesús la bendicionada. Santa María, Madre de Dios, líbranos de pecador, ahora y en la hora de nuestra muerte. Y nos está invocada la patrona de parroquia, Santa Rosa de Lima, y líbranos. En el nombre de Papa, de Hijo y Espíritu Santo. Amén. From the street, I'm in the darkness, my God.
Doble, redoblado. These are the reds. We're gonna sing two songs. Both religious songs. One in English and one in Filipino. When we come to the Filipino song, I will translate it in compliment. Okay. Now the first song is entitled "You Are Mine," a religious song. God, the Lord telling us, "You are mine." Indeed, we are all His. The language of this evening is love. And we're here to talk about love. And frankly, we're overwhelmed by the show of love that you are giving our own brother, Father Greg. And we'd like to offer this song out of love.